sa okúpal včera večer v sobotu, nemyslel na robotu. Kominár, kedy si sa okúpal včera večer v piatok, nemal som ja sviatok. Ty, slivovička, pam, Malkovička, maková. Co to je? Sú slovenské také riekanky rôzne a pesničky, texty teda. Slivovička, makovička, maková. Spí, dieťatko, spíže. Spí, dieťatko, spíže. Mama varí slíže, to je uspávanka. Spí, dieťatko,